จะมีใครดูไหมเนี่ย ไม่รู้ภาพขึ้นยังนะครับพอดีวันนี้ไม่ได้ไลฟ์แลกนะพอดีวันนี้มีเปิดตัวเกมที่ผมเล่นนะครับคืออีกเกมคือ Destiny 2เขาก็จะเหมือนว่าบอกแนวทางอะไรประมาณนั้นว่าแพทในอนาคตจะเป็นยังไงเปิดตัวอะไรประมาณนั้นนะครับสวัสดีครับคุณซินเนอร์ครับไม่รู้ใครเล่นหรือเปล่านะครับ Destiny 2แต่ผมเล่นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของ Destiny นะครับของบันจี้ของค่ายเขาเพราะว่าเขาจะเปิดเผยว่าในอนาคตจะมีแพทอะไรบ้างมันเป็นเกมลักษณะคล้ายๆแบบว่าคล้ายๆแล็กนะถ้าพูดถึงในเชิงการอัปเดตอะไรเงี้ยเพราะงั้นสำหรับคอมมูนิตี้มันเลยสำคัญคนที่เล่น Destiny หลายๆคนเขาเลยถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของคอมมูนิตี้ใน Destiny 2ก็เลยรอดูไลฟ์นี้ของเขานะครับซึ่งอีกประมาณ10กว่านาทีนะครับก็มานั่งคุยกันก่อนคุยเรื่องอะไรก็ได้นะครับเรื่องแลกก็ได้เรื่องอะไรก็ได้คุยรอไปก่อนนะครับคืออันนี้เขาจะเปิดตัวว่าแพทในอนาคตจะมีอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นแล้วก็ต่อไปนี่ starting soon ช่วงนี้กำลังเซ็งแลกนะครับผมก็อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องต่อไปมันจะเป็นยังไงใน Destiny นะครับเซ็งแลกเพราะเซ็งเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับถ้าเซ็งเซิร์ฟไทยถ้าไม่โอเคก็เล่นเซิร์ฟที่ตัวเองเล่นแล้วมีความสุขนะระหว่างนี้ผมก็นั่งดูอะไรไปก่อนรอไปก่อนนะครับอีกประมาณ10นาทีนะครับสวัสดีครับผมคุณแวร์ทายมีใครเล่นไหม Destiny 2เขากำลังจะประกาศไอ้นี่นะแพทในอนาคตเนี่ยอีกไม่กี่10นาทีนะครับเวลาไทยก็คือ5 ทุ่มนะครับเขาจะเริ่มประกาศมีแบบพรีวิวอะไรพวกนี้อยากให้แล็กมีแบบนี้มั่งหมายถึงว่าแบบทำเป็นเวอร์ไวอ่ะคือไม่ใช่แค่แบบของเกาหลีที่เดียวอะไรเงี้ยเพราะว่า Destiny เป็นเกมที่แบบเซิร์ฟเวอร์เดียวทั่วโลกไงเล่นอัปเดตอะไรก็พร้อมกันหมดรอดูนะครับชูล่าไม่มี AGI เล่นไงต่อครับไปสายคอมโบไม่ถึงกับเขาเรียกว่าไงดีอะไม่ถึงกับทิ้ง AGI เลยนะครับเอาไว้สัก50ประมาณนั้นแหละนะครับแต่ไม่ต้องอัพเกินนะอัพเกินไม่มีประโยชน์สายคอมโบนะอัพประมาณ50พอนะครับน้อยไปก็ไม่ค่อยดีนะครับมันต้องหาจุดกลางๆของมันชูล่าเปล่าครับแค่เบื่อเลื่อยเปื่อยแต่ตีมอนมันก็สนุกนะครับแล้วเล่นถ้าเล่นก็คือ เล่นแล้วต้องเล่นเกมให้มีความสุขแหละนะเล่นแบบที่เราชอบผมดูนู่นดูนี่ไปหนึ่งคือคิดว่ามานั่งดูเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆอยากไล่ทำคาร์ดไกด์ชาโดให้เสร็จไวๆนะครับก็เลยว่าอาจจะเว้นช่วงไลฟ์ไปบ้างนะครับสตรีมสตาร์ทอิน7 นาทีนะครับอีกเขาบอกในเว็บใน YouTube เขาบอกอีก7 นาที สวัสดีครับผมตอนเปลี่ยนเป็นรูนไนท์ใหม่ๆ SPD ลดลง2 หน่วยลดลงจากโบนัสจ็อบที่หายไปลดลงจากโบนัสจ็อบด้วยแล้วก็ลดลงแบบไม่เกี่ยวกับสแตทด้วยอีก1 point นะครับคุณเป็นหลอดไนท์พอเปลี่ยนเป็นรูนไนท์ SPD จะหายไป1 หน่วยต่อให้ IG เท่ากันนะต่อให้ IG เท่ากัน SPD จะโดนลดไป1 หน่วยนะครับมันเป็นแบบมันที่มันเซตไว้อะเป็นค่า SPD พื้นฐานของคาร์ดอะมันจะโดนลดลงไป1 หน่วยอืม สวัสดีครับผมถามว่าลดทำไมนะครับลดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันอัพเอจิแค่ไม่เท่าไหร่แล้วมันก็ตันได้นะครับเขาเลยแบบเหมือนต้องให้ไนท์อัพเอจิซะหน่อยจะได้แบบไม่เขาเรียกว่าไงดีอะไม่ไอ้นี่เกินไปไม่ตันง่ายเกินไปซึ่งก็เป็นเรื่องบาลานซ์แหละเป็นเหตุผลเรื่องของความบาลานซ์นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณโดมคุณป้าป๋านะครับ คุณแอปโซสวัสดีครับ มีใครเล่น Destiny ไหม สงสัยเหมือนกัน มีใครเล่นไหม
ผมรอแพทในอนาคตเนี่ยเขาจะประกาศแล้วเนี่ยอีก10 นาทีประมาณ10 นาทีก็นั่งคุยกันไปก่อนเผื่อมีใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับแลกนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นด้วยนะทำไมหน้าไลฟ์สตรีมผมค้างอ่ะแป๊บหนึ่งเกิดอะไรขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าหน้าไอ้นี้มันเปลี่ยนแล้วอ่ะผมเล่นแต่ Resident Evil ครับผมผมเปิดผิดอันแน่เลยเนี่ยเห็นเมาส์ด้วยเนี่ย เดี๋ยวนะถ้าผมย่อหน้าจอมันจะไอ้นี่ไหมมันจะบังไหมมันจะกลายเป็นไม่นะโอเคมาแล้วเดี๋ยวทำไมผมว่าไลฟ์มันค้างๆหรือเปล่าผมไม่เคยไลฟ์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์แบบเว็บเบราว์เซอร์ดูผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรค้างหรือเปล่าแป๊บนึงครับค้างจริงๆด้วยเมื่อกี้ทำไมมันชอบค้างอ่ะเกิดความสงสัยอีกแล้วทำไมเป็นอะไรจ๊ะทำไมถึงต้องค้างพอปิดเปิดใหม่ไม่ค้างแล้วอย่างนั้นวันนี้มาแปลกเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่แล้วนะแต่ผมแค่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ดูครับเพราะผมทำคอนเทนต์เป็นแลกแค่นั้นเองเขานี่คอนเซปต์ผมชอบค่ายนี้มากเลยเรื่องคอนเซปต์คือเขามีตารางเวลาให้ดูว่าแบบเขาเคยอัปแพทไหนไปบ้างในอดีตอะไรประมาณนี้ของเกมนี้นะ Destiny 2มันจะมีเลน King for ผมเล่นมาหมดเลยพวกเนี้ยเล่นมาหมดเลยวันเดอร์ฟาร์ม SP ไม่พอคุณหาอะไรมาใส่ดีครับเซิร์ฟไทยอัพอินเพิ่มหน่อยนะครับเซิร์ฟไทยตัวเลือกยังไม่เยอะ Light of Iron ผมตามเกมเขาตลอดเลยตั้งแต่เขาออกภาคแรกถึงภาคนี้ Rat of the Machine ผมชอบคอนเซปต์นะคอนเซปต์เขาเจ๋งมากเนี่ยมีวันเวลาบอกด้วยนะวันเวลาบอกว่าอัพแพทนี้ไปวันที่เท่าไหร่ดันเจี้ยนนี้ที่นั่นเขาจะเรียกว่าเป็นเลทนะเขาจะมีบอกอัพแพทไปวันที่เท่าไหร่ดันเจี้ยนนี้วันที่เท่าไหร่เจ๋งดิครับชอบคอนเซ็ปต์เขาดิเรือทันนะครับปี 2017 อันนี้เขาจะขึ้นเดือนก่อนนะเดือน 9 วันที่ 13อะไรเกี่ยวกับคนจะรู้อีกนะ Curse of Osiris ปี 2017 เดือน 12 วันที่ 5 เพราะฝรั่งเขาจะขึ้นเดือนก่อนค่อยขึ้นวันที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Eater of the World 2017 เดือน 12 วันที่ 8 อย่างนี้เขาขึ้นเดี๋ยวนะ Eater of the World ผมชอบที่เขาทำแบบนี้นะมีพรีวิวให้ดู It's certainly difficult to be away from all the folks that you work with day to day. It's kind of like a family. This is a company that talks about its people first. It talks about values. It talks about really, really caring. That is true. When you look at the number of things we were able to accomplish in a pretty short period of time, it's a testament to
all the skills and passion at all levels of the company. เขาพูดถึงแบบไอ้นี่แหละ The เหมือน first แรง case บั of น a ดาล new ใจในการ potentially ทำเก deadly มของ virus เขา has อะไร been confirmed in the United States, and it's right in our own backyard. Given the explosion of the สวัสดี COVID-19 ครับผม virus in our state and globally, I will sign a statewide executive proclamation later today, temporarily shutting down restaurants, คือถ้าค่าย bars, เกมที่เขาใส่ใจคอม entertainment, มูนิตี้ and นะครับมันจะ recreational ถูก facilities. แสดงออกมาผ่านสิ่งที่เขา Well, โช it ว์ really started นะครับ for us back in February when ผมว่าเรื่องนี้ we were สำคัญ starting นะ to เรื่องนี้ hear ค่อนข้าง early สำคัญ stages about the global pandemic. We และ went from แบบเขาเรียกว่า first ระ time ดับ I ever โปร heard ดั the กชัน phrase social ประ distancing มาณนั้น before to the entire ใส่ใจ studio กับ working ระดับ from home โปร in a ดัก matter ชั of น a couple of weeks. ใส่ใจกับสิ่งที่ต้องการจะสื่อออกไป It was ให้ผู้เล่น scary. It was kind of ได้รู้ chaotic. A ได้ lot แบบ of สื่อ uncertainty. สารไปถึ We งผู้เล่น had ประมาณ to นั้น rise to this challenge and go from a studio all working in person day to day ฟัง to แล้ว working น้ำตาจะไหล distributed ฟังไม่ออก all ใช่ไหม over the ไอ้มุกนี้ไม่ต้อง Tucson เล่นแล้ว region. We เก่าแล้วเดี๋ยว developed ตี a ขาเลย 5-phase plan driven by 5 priorities, and the top priority for us was employee safety. So very quickly it was developing a plan so we could get our employees working remotely and also ensuring that the day-to-day experience of playing Destiny was available for all of our players. Is there anything confusing or unclear so far? No, so far everything has been very clear. Something that's very particular about Destiny is that we do work on Bungie machines to make sure that we keep certain aspects of Destiny secure. And so in order to do that, we had to look at provisioning up to 400 laptops, which was a huge number for us. We have artists, we have designers, we have writers, we have engineers, testers. There's so many different workflows that require ถ้าคุณดูอย่างนี้ specific คุณจะรู้เอง technology. ว่าการทำเกมมันไม่ใช่ Background เรื่อง here, ง่าย got a little จริง microphone set up ๆมันแบบ so that ใช้บุคลากรเยอะ put some new ถึง stuff เป็นเหตุผล for เลยว่าค่ายเกมต้องปรับตัวเรื่ IT อย was the one getting burdened the most. ยุค Everybody who was working from สมัย home ทุก had ยุคสมัย basically one avenue that they understood, ๆ which ต was ลาด to put มัน in ใหญ่ a ขึ้น ticket. เรื่อยๆนะ And our queues just blew out of control. Normally, our ticket workload for a month is between 700 and 800 tickets. And in March, it was 1,400 tickets. The IT team was incredible through this. I mean, it was one of those ฟังรู้ moments เรื่องแต่แปล where ไม่ออก a team that's, often behind the scenes suddenly came front and center. Our guys, they're willing to stay all through the night. And ผม not a ชอบ complaint ค่าย about นี้ a อย่างหนึ่ง single คือ guy. เขาฟัง I mean, ผู้เล่น it's จ the ริง best ๆ team นะ I've คือ ever เขาฟัง worked แบบ with, จริง and จั I ง could มาก not be prouder. ฟัง to ผู้ stand เล่น by แบบ their จริง side. จังมากๆค่ายเนี่ยอาจจะ As ฟัง we ถูก started จุด to get ฟัง in a ผิดจุด position บ้าง where แต่คื we อเขา were ฟังแบบ operational เห็นชัด day เจน to เลยว่า day, เขาฟัง we asked ผม ourselves, อ่าน well, แพท what โน้ can ต we อ่าน do อะไรเงี้ย locally? เขาปรับทุกอย่างตามแบบความเห็นผู้เล่นตลอด The Bungie Foundation has been really busy, hard at work, and we wanted to make sure that our families, especially the most vulnerable families in our community, would be able to be taken care of in that time. So we asked ourselves, well, what can we do for อันนี้ kids เขาพูด in ถึ the งพวก area? ช่วง So แพนเดมิก we แล้ว actually partnered ช่วง with แบบ Boys โรค and ระ Girls บาด Club อะไร in the เงี้ย area ความ to ยาก help ในการ provide ทำงาน food ด้วยแหละ for kids who ประ were มาณ no นั้น longer going to school. They คือผม are serving ฟัง about ออก 500 แต่ผม meals จะ per ให้มานั่ง day. แปลสดๆ And เลย at แปล this ไม่ point, ทัน since the middle of March, that actually equates to ผม about จะพยายามพูด 30,000 สรุป meals that they ให้แล้วกัน provided for families and in the Bellevue community. Bungie Foundation, thank you. Thank you, Bungie Foundation. It's incredible stuff, but being able to use our infrastructure to support that. And then, of course, the huge effort with direct relief. We partnered with Direct Relief, and we wanted to find a way to support those who have been probably some of the most hardest hit in this pandemic, which are our frontline healthcare workers. So we spun up a month-long fundraiser, and we set a goal of $700,000 to be raised in that period of time, and we've already reached our goal, which is really exciting. One thing that's really become clear to me is how much we're all driven by that mission of we create worlds that inspire friendship. And I think it also says something about how much everyone cares about each other here. The fact that they are willing to put their money where their mouth is to support the quality of life of the individuals that work for the studio. I think Bungie is amazing. I look at the situation that other people are in. People are getting laid off, can't pay their bills. วันนี้เหมือนผมมา Bungie's made ชิว this ๆอะมา commitment ชิวๆคือแบบ to each one ไม่ of ได้มา us. เล่นเกมมาเพราราะมันมี I เปิด want to ตัว say thank แพ you ท to the เด entire สตินีด้วยไง studio because ยังไงผม I ก็ had ต้อง the ดูอยู่ great แล้ว privilege to be part of เพราะ this ผมเล่นผม awesome ก็เล่นเกมนี้ team อยู่ and this awesome company, and I can't say enough about that. ถ้าใครล่นก็ The thing that I've learned the most from this is มา doing the right thing, อยู่แคนผมได้นะ prioritizing เกมเนี้ย people's health เกมนี้ and มาเล่นฟรี well-being นะ has a ripple แต่ถ้าคุณ effect. อยากได้ I คอนเท think นต์ that เพิ่ม we'll คุณ see ต้อง that ซื้อ in the game, and I แต่ think ตัว we'll เบ see ส that เก in ม the community for กับ years to DLC come. 2 ตัวตอนนี้ฟรีหมดเลย ถ้าใครเล่นนะอยู่แคนผมได้เผื่อหาเพื่อนลงเลนลงด่าน
ว่าง่ายคือถ้าเป็นภาษาแรกก็คือ is a dungeon ช่วงโควิดบางที่ทำงานลำบากจริงนะครับบางที่ทำงานลำบาก Season of Arrival แล้วแบบ 17.1 IO เมื่อไหร่ครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับอีก1 นาทีนั่งดูเหมือนนั่งดูทีวีแล้วมีเพื่อนดูด้วยประมาณนั้นดูว่าจะมีอะไรใหม่มั่งแนวทางเป็นยังไงค่ายนี้เสียงเข้าไมค์หรือเปล่าหมายถึงเสียงผมเปิดดังไปบ้างกลัวเสียงสะท้อนผมไม่ค่อยสะท้อนกลัวผมฟังเขาไม่รู้เรื่องถ้าเสียงเขาผมเล่นอยู่ครับส่วนใหญ่ลง PVP ยิงกันอย่างมันผมไม่ค่อยเล่น PVP ผมเล่นเลดเป็นหลักผมเล่นเลดลงไนท์ฟอร์เป็นหลักสวัสดีครับคุณนิวบี้11ครับผมส่วนมากผมลงเลดลงไนท์ฟอร์ประมาณนั้นกับเพื่อนลงดันเจียนประมาณนั้นมีนับถอยหลังด้วย1,915 DLC เอาเรื่องนะมันมีช่วงลดนะครับอย่าไปซื้อตอนราคาเต็มนะครับอย่าไปซื้อตอนราคาเต็มมันเวลาลดมันลดเยอะเกมเนี้ยอันนี้เรื่องจอร์จฟลอยด์แล้วนะเรื่องที่ว่ามีเกี่ยวกับที่ว่าคนที่โดนตำรวจจับนะจับแล้วคือเสียชีวิตอะที่ว่าตำรวจไปเอาขาไปทับเขาไว้จนเขาหายใจไม่ออกนะจนเขาเสียชีวิตDLC เกมนี้เวลาลดมันลดเยอะคุณอย่าซื้อราคาเต็มนะครับเวลาลดมันลดเยอะมากนะครับลดเหลือแบบไม่ถึง1,000อ่ะแล้วคือมันคุ้มนะคือคุณเล่นเป็นแบบไม่ต่างจากแร็กเลยนะเกมนี้คือคุณเล่นเป็นปีอ่ะกว่าจะได้ของแบบกว่าจะล่าของมาได้เล่นเป็นปีแน่นอนเพราะเกมมันเป็น MMO นะแต่มันเป็นชูตติ้งแค่นั้นเองแต่ลักษณะคือมีหลายอย่างที่แบบเป็น MMO คือมีคลังเก็บของมีการล่าของมีเรื่องสแตทมีคาร์ดมีสายที่จะเล่นแล้วเป็นเกมที่เล่นคนเดียวไม่ได้ด้วยนะถ้าจะเล่นแบบให้คอนเทนต์ครบอะคอนเทนต์ครบก็คือแบบเล่นทุกอย่างลงเรทได้เลยต้องมีเพื่อนต้องมีแคนก็เหมือนกิลอะต้องมีถ้าไม่มีคือคุณไม่สามารถเล่นพวกนั้นได้มันเป็นเกมที่แบบต้องมีทีมต้องมีเพื่อนเล่นด้วยเล่นคนเดียวก็ได้แต่มันจะมีลิมิตมันจะมีแบบว่าบางอย่างที่ทำไม่ได้ถ้าเล่นคนเดียว6 นาทียังมีนับถอยหลังเพิ่มอีกใช่ไหมดูเวลาหน่อย5 ทุ่มละมีดีเลย์นิดนึงแต่ค่ายนี้เขาชอบไลฟ์สดนะเขาชอบแบบไลฟ์สดเลยแล้วก็คือแบบพูดเลยอ่ะไม่แบบถ่ายแล้วเอามาลงแบบไลฟ์สดเลยให้เราดูกันเลยมันอ่านการ์ตูนสักเล่มหนึ่ง6 นาที
นี่ผมเงียบๆคือผมนั่งอ่านการ์ตูนอยู่นะหยิบการ์ตูนขึ้นมาอ่านรอไม่นึกว่าจะมีแถมมาอีก6 นาที7 นาที8 นาทีตอนแรกอยากเล่นทั้ง Anthem แล้วทั้ง Destiny 2ติดอย่างเดียวคอมกากคอมสเปคไหนครับจริง Destiny ไม่ค่อยกินสเปคนะ Destiny 2ไม่ค่อยกินสเปคเห็นภาพสวยๆอย่างนี้เป็นเกมอย่างหนึ่งที่ผมยกให้เรื่องหนึ่งเลยเกี่ยวกับ Destiny คือภาพสวยแต่ไม่ค่อยกินสเปคคือเขาทำมาค่อนข้างดีเขาเรียกว่า optimize มาค่อนข้างดีไม่ค่อยกินสเปคนะ CPU 2 คอร์4 เทรดเล่นได้สบายเลยการ์ดจอแบบ750 Ti อะไรอย่างเงี้ยเล่นได้แล้วสบายเลยนะครับมีคนซับสไครต์ขอบคุณนะครับผมวันนี้เดี๋ยวว่าดูนี่เสร็จแล้วก็จะไปรีบทำ Shadow Chaser ต่อให้มันคืบหน้ามากขึ้นมันก็คืบหน้าขึ้นทุกวันแหละแต่ก็ยังอยากเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับจะได้แบบคนจะได้แบบดูทีเดียวแล้วแบบเข้าใจทีเดียวจะได้คือแบบเผื่อเหลือปัญหาอะไรที่แบบจะถามอย่างอื่นจะได้แบบเขาเรียกว่าไงดีอะจะได้แบบเป็นปัญหาที่เฉพาะเจาะจงจริงๆเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงจริงๆในเรื่องที่แบบเหมือนกับซับซ้อนขึ้นไปอีกสวัสดีครับคุณโอบิวันเคโนบี้ทำไมไม่มีเคโนบี้ต่อท้ายมีใครเล่นไหมครับเดตินี่แต่คนไทยอาจจะเล่นน้อยนะเดตินี่คนไทยน่าจะเล่นน้อยผมไม่ค่อยคือก็มีเฉพาะเท่าที่ผมเล่นก็มีแบบในกลุ่มที่ผมเล่นจากเพย์4ผู้เล่นที่เล่นจากเพย์4เล่นด้วยกันแล้วก็บางคนพอผมย้ายมาคอมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ไม่ค่อยเจอคนไทยเล่นเกมนี้เท่าไหร่จะเจอจะมีก็มีแค่เพื่อนผมที่เล่นแร็กด้วยกันอย่างเงี้ยบางคนก็เล่นนะครับตามกันมาเล่นแล้วก็เล่นจนนั่นแหละหาของอะไรด้วยกันเหมือนสไตล์เหมือนแบบเดียวกับตอนเล่นแร็กแต่ก็คือมาเล่นก็เล่นด้วยกันกลุ่มกินในกิลผมจะเล่นเกมคล้ายๆกันเพราะเหมือนพอคนนึงเล่นอีกคนก็เล่นตามเล่นตามกันแร็กนี่เหมือนอย่างที่บอกไปเป็นฮ็อบบี้คือทุกคนก็เล่นอยู่แล้วประมาณนั้นแต่เกมอื่นแล้วเล่นไปช่วงๆนะครับอีก1 นาทีนะครับเขาให้เขาไว้อะไรสักหน่อยนะครับเกี่ยวกับจอร์จฟลอยด์
ก็ยังไม่รู้นะว่าแพทต่อไปจะเป็นไงเดี๋ยวก็รู้กันแล้วเนี่ยของ Destiny 2ว่าแพทในอนาคตเป็นยังไงแนวทางเป็นยังไงโอเคบัญชีทีวี I'm Mark Noseworthy. I'm the Destiny 2 General Manager. I'm Luke Smith, and I'm the Destiny 2 คุณดูไลฟ์ของเขาการไลฟ์ของ we wanted เรา to just acknowledge the ห circumstances มายถึงว่าในมุมมองของ and the แบบ unprecedented times we're in. This is not how we had ค่ายเกมอะ planned นะ this several months ago to talk คือ about เขา the ไม่ได้ future คาดหวัง to ให้ดีเท่าเขาหรอกแต่ reveal ก็คื where อ we're headed นะ with the team. ระดับโปรดักชันมันจะสื่อ This show's not สาร how we ได้ planned ดี it. นะ We're building the game, not how we การ planned แบ it บ from ระดับ our โปรดัก living ชัน rooms and อะไรอย่างเงี้ย มันจะ basements and with our มันจะเป็นตัวสื่อ kids สาร and ได้ our ถึง dogs and ผู้ all เล่น sorts ได้ of เลย stuff on our ว่า laps คุณใส่ใจ while คุณภาพ while แค่ we're ไหน trying to make this game. สวัสดีครับคุณ This is Zed there's B like an inherent weirdness in MP3 this. Even the Zed weirdness B of MP3 this is the first time I've seen you in person in the last like probably 3 months, and I don't know if people know, but outside of the show that is work, like those are actually pretty close. Like we hang out, we talk all the time. Our significant others are buddies, like, and so. It's super weird just to see you in person. Yeah, not on a screen. Yeah, not on this little like Zoom screen on an iPad or something. Like it's just totally bizarre. Yeah. This is not how we envisioned this, and certainly our hope was that it would be more than just us two talking about this stuff. And over the course of the summer, a bunch more folks from the team are gonna talk about what we're up to and what we're gonna be up to. สอบถามนะสกิลออโต้สเปลของ Shadow ถ้าใช้ไอเทมสะท้อนจะติดขอแป๊บนึงครับขอผมดูอันนี้แป๊บนึงดาวยูโรปาริฟเตอร์มาทำอะไรเอ่ยลืมชื่อมันอีกลืมชื่อตัวละครอีกดีค่ะสวัสดีครับผมอันนี้น่าจะแอนนาเบลักษณะอย่างนี้อิลิสมอนจำชื่อได้แล้วอิลิสมอนควรจะมีซับบรรยายน่าจะดีคนไทยไม่ได้เล่นเยอะด้วยแหละเกมนี้ถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นนะเขามีภาคญี่ปุ่นเลยนะเกมนี้เวลาเปิดตัวอะไรเกมเป็นภาคญี่ปุ่นแบบทั้งเกมเลยขอผมย่อนี้หน่อยดีกว่าบังสำหรับคำถามเมื่อกี้นะครับ Shadow Auto Spell สะท้อนไม่ติดนะผมเคยลองแล้วไม่รู้ทำไมไม่ใช่แอนนาเบลคือใครลืมชื่ออีกแล้ว Stranger This is what I brought you here to see ซับอิงตอนฮอลไลท์Beyond Light น่าจะเป็นชื่อ DLC ที่ว่าเสริม September เดือนเท่าไหร่เดือน9 Destiny 2 Beyond Light So Luke, is it finally time to explain? Listen, like some jerk said that we were done with the Stranger story, and as you get back into Destiny and you keep like looking around and finding stones to uncover, a character who says that she's
not forged in light, and where the two of you meet, ground can break becomes a pretty interesting tool to leverage here in Destiny 2 Beyond Light and going forward. อยากเก็บไว้พอพี่ไอครับตอนนี้ผู้ผมยังไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทย This fall, you're going to discover Europa, ต้องขออภัยด้วยนะยังไม่ได้เล่นเซิร์ฟไทย one of the first destinations we envisioned long ago when Destiny began. This is the birthplace of the Exo and the site of a newly active pyramid ship. As a player, you're going to face Aramis, a fallen warrior wielding a brand new power born from a very ancient darkness. Like you, Aramis is a leader, but unlike you, she seeks revenge against the Traveler for scattering her people's once great houses to the cosmic winds. It's up to you to confront Aramis and her growing empire on the frozen battlegrounds of Europa. And it's up to you to go beyond and discover long dormant secrets hidden beneath the surface in places. แต่ถ้าคุณเล่นที่ IRO คุณเก็บไว้ว่าผมได้นะ Yes, there you go. Lore corner. Yeah. ถ้าเล่นใน IRO แต่ตอนนี้เซิร์ฟไทยผมยังไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับ And here's your first look ยังพักไว้ก่อน at gameplay from Destiny 2 Beyond Light. Where I come from, the Darkness won. I have witnessed this firsthand. I refuse to let it happen again. It's time the truth presented itself to you. Darkness resides within, beckoning you. มีอาวุธใหม่ไหมต้องมีอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าอาวุธใหม่คืออะไร And so we must embrace it. The line between light and dark is so very thin. Let's cross it together. เมาส์หลบReal the Darkness แสดงว่าใช้พลัง Darkness ได้แน่เลยใน DLC ต่อไป I will give these guardians the destruction they crave. September เดือน9วันที่22 Man, it's time to wield the darkness. We've been waiting. Destiny 2 Beyond Light ships to all currently supported platforms on September 22nd this year. And it kicks off a new era in Destiny where players will discover the true nature of the light and the dark. Not just walking the thin line between, but wielding the darkness itself as a weapon with stasis. And we did just get like a very brief look at that today. And, you know, obviously we're going to end up showing more throughout the course of the summer. And the other thing is stasis, this new power, isn't just going to be Guardian supers and abilities. It's a brand new damage type. So that means it's going to ultimately sit alongside Solar, Arc, and Void as the first new element we've introduced to the game since the original Destiny release way back in 2014. This is a big deal. Like, it's a big deal to add this to the universe. Like, it changes everything. And it's a lot of work. Today, yeah, you got a glimpse of this new power, and it's definitely the pursuit and acquisition and the player's ability to wield it. It's something that's going to be woven in through the narrative of the game. Like, the game is kind of a collision course between you and Aramis, and we're going to show you a bunch more about stasis later in the year. Because though we're excited about what we're delivering this fall, we did say that Destiny 2 Beyond Light was the beginning of a new era. What does that mean? Well, it means that we're thinking about Destiny beyond just any given year and thinking about it over time. And so we want to take a look into kind of the long future of Destiny. But when you want to look ahead, like we're about to do, it all starts back at the beginning. อยากเล่นโทรศัพท์บน PC แล้วซื้อ PS4 ไปเลยนะครับอย่าไปรอซื้อก่อนได้เล่นก่อน PS4 ตอนนี้ถูกแล้วนะถูกมากนะแล้วผมคิดว่า PC ที่จะรันโทรศัพท์ Zero Dawn ได้สเปคน่าจะต้องประมาณนึงเลยแหละถ้าเล่นสเปคขนาดนั้นถ้าคุณต้องอัพสเปคผมว่าก็ซื้อ PS4 ได้ PS4 ผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นล็อกแพลตฟอร์มนะผม
เล่นแบบ Six of us เกมอยู่ที่ไหนผมก็ไป went เล่นที่นั่น down นะ into the pit. In the end, they ที่เขาโช all ว์พวกเทรลเลอร์ bowed เก่า before me. ๆของที่ผ่านมา We have slain his brood. We have murdered his son. And now the Taken King comes for us all. มีเนื้อเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดเดสตินีทั้งภาคหนึ่งด้วยนะ We thought we were indestructible. You're not brave. You've merely forgotten the fear of death. ใช้เอเลียนแวร์อ๋อสบาย And your light is mine. Without the light, are we even guardians anymore? We should have been there. Any last ส words? ปอยเลอร์เลยนะเนี่ย ใครไม่เคยเล่นนี่คือโดนสปอยเลยนะเขาตัดมาให้ดูอย่างเงี้ย So, this is to be a reckoning. Free me. Shadow Key How long has it sat in silence, watching us? It seems those responsible for our collapse are coming back. We've been waiting. นี่ภาค2แล้วครับเขาทำรวมทั้งภาคหนึ่ง We และภาค are 2เลย your salvation. Shadow Key เป็นของภาค The line between light and dark Shadow is so Keep, very thin. 2 Forsaken เป็นของภาค 2นี่ก็มีอีก DLC หนึ่ง Beyond Light Do you know which side you're on? Witch Key มี2021 ด้วยบอกล่วงหน้าเลย A side should always be taken, โอ้2022 เลยเหรอ บอก even ล่ว if งห it's น้า the เลย wrong side. Lightfall We น่า are สน building ใจ Destiny's future today, right inside of Destiny 2. อย่างนี้ก็คนเล่น It starts with Destiny 2 Beyond ก็ Light คือยิง coming ยาว this เลย fall. It's going to continue อีกหลายปี with เล the ย next major จะ expansion, ซัพ the พอร์ต Witch เขายังจะ Queen, ซัพพอร์ตอีกห and ลายปีเลย Lightfall is going to kind of drive Destiny this 2 all to a moment. These three releases represent this new era in Destiny. These eras began really in 2014 with that era of โห light กี่ where DLC แล้วเนี่ย players Destiny entered กลายเป็น Destiny เก for ม the ที่ใหญ่ first ไปแล้ว time. นะ They were แต่ดี resurrected, แล้ they ว went ผม to ไม่ the อยากให้เขา tower, ขึ้น they ภาคใหม่ learned ไม่อยาก about ให้ผมอยากให้เขา the things ทำ the DLC children ต่อ were ต่อ scared ต่อ of. ไปเรื่อย And ๆเกมจะได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น we เรื่อย exited that era when we became Guardians. We are now coming out of an era of loss of our powers, one of our mentors, our innocence, and soon we will be entering an era of darkness. And if it's not clear, we are all in on Destiny 2. Last year, we laid out a vision for the game that we wanted to build the definitive action MMO, place it in an awesome evolving world that you can play anytime, anywhere with your friends. We are still completely committed to this ambitious vision, and we're going to continue reaching to deliver it in Destiny 2. And to be clear, listen, I'm sure like over here in the Twitch chat, there's like, you know, some mix of salt and space dad. You know, we haven't gotten everything right out of the gate. You know, for example, we've already The Last of working Us on changes that ภา we're ค going to make 2 อี to ก our seasonal model Ghost in of year Tsushima 4 ก็จะออก get อี a ก bunch of โอ้ the โห FOMO that's in the game ออก right มัน now. พร้อมๆกันเนี่ยแหละ This is a response not only to your Final feedback, 7 ก็ but ยัง just, เล่นไม่ you จ know, บ we took it in the wrong direction. You can lay that at me. We're also working on things like transmog, and that's going to be an experience that means armor is kind of always valuable to you because it can always represent a look for you to chase.
and we've got a bunch of other improvements to the ใครดูอาจ experience จะ that หลับ we're ได้ working นะ on. ไลน์เนี่ย Things เพราะ like ว่า the quest แต่ log ผม is ชอบ going ฟัง to ดี get เทล like อยู่ another awesome revision. We've got like small touches. มันก็เลยกลายเป็นว่ามัน The ทำให้ผม oft เป็น requested คนที่ one, I think when we ชอบ started พูดรายละเอียดกับ Beyond ดีเทล Light, ด้วยแหละมั้ง this เพราะ was ผม one ก็ชอบ that ดูอะไร I แบ made บ to นี้ Mike ด้วย Zach and you know มัน the ทำให้เราได้รู้ว่า Getting เบื้องหลัง the dark การทำงาน back เขา in เป็นยังไง Destiny เขา so มีอะไร that the light white heat of the title screen doesn't light up your entire apartment at 2 a.m. So there are the small features, but then there's also some big features, and maybe one of the biggest is next generation support. I think ผม one ชอบ of ได the โบ most นะแต่ภาค exciting สาม things ผ we're ม going ไม่ to ค่อ talk ยชอ about บ is the ภาค game's สาม going to ผ run ม at เล่น 60  อยู่ frames แป๊บ per เดียว second แล้ว in ก็ 4K รู้สึกเฉ resolution ย on the new ๆตอน hardware. นั้นมีเกมอื่น We're ให้เล่นด้วย also มั้ง really happy to say that whatever content you already own or will own in Destiny 2 will come with you to your next generation console of choice at no extra charge. On PlayStation, you'll be able to upgrade to PlayStation 5 for free, and on Xbox, we will support smart delivery also for free. In plain English, this means if you own Destiny 2 expansion content on those โอ้ข่าว platforms ดีนะครับ now ถ้า or คุ in ณ the มี future or Destiny by 2 บน Beyond Light in PS4 September, you can keep playing on the เก same มทั้งหม family ดจะถูก consoles ย้ายไป for บน free PS5 without ด้วย buying คุณ the ไม่ต้องซื้อ expansions ใหม่ again. We think that's going to be awesome. And you ดี don't ดี have to ดี worry ครั about บดี busting up your friends list ไม่ either ต้องมานั่ง because ซื้อใหม่ we're going to support intergenerational crossplay within each console platform ecosystem as well. This means that if your brother's playing on PS4 and your sister's playing on PS5, all three of you can play together. And we're going to do the same thing in the Xbox แล้วคน ecosystem. เล่น PS4 เล่น This กับ year we're PS5 ได้ focused ด้ on วยดีมาก intergenerational play. นะครับ Hopefully เป็น next อย่าง year หนึง we ที่ผ can มพิ finally จิ do ต the ไว้ thing แล้ว and get them คนไม่ all ค่อย playing เชื่อ together in the same นะครับ ecosystem. ดีครับผมดีครับ So คุณโอ Shadowkeep was cool, and Shadowkeep brought ผม back เคย the พูด moon ไว้ and ว่า upgraded and enhanced it. หลาย And คน so ไม่เชื่อผมนะ we ผ brought ม a เคยพูดไว้ว่า destination out of the Destiny vault 2 ในอ and นาค you ต know อะ spruce it up, and that's where you PS4 got กับ to play. PS5 จะเล่นด้วยกันได้ We're not doing จะ that ออนไลน์ with เจอกัน this คน fall's ไม่ค่อยเชื่อผม destination, ตอนนี้ Europa. It's a อัน brand นี้ยื new นยันเรีย place บร้อย you've แล้ว never been before, and both the Witch Queen and Lightfall are going to also include brand new, never before seen destinations. These expansions will stretch out across a timeline that's going to bring much anticipated enemies to the forefront and hopefully deliver some twists, turns, drama that we don't think anyone's going to see coming. But to deliver these big content beats each and every year and keep building on top of our seasonal experiences while making technological leaps forward, we also need to make some big changes to the way we treat some of our older เก legacy มอะไรจะเป็น content. แฟกชิปของ The stuff PS5 that มันต้องรอโซนี่ maybe เขา is ประ getting กาศ a little long in the tooth that you're ถ้า not แฟกชิปจริงๆคงต้องร really อโซ looking นี่ at ประ and กาศ playing anymore. You're not. Destiny โซนี่ 2 is ยั a ง huge game. We have เขาเลื่อน 9 ไปวันที่ destinations, 40 12 story missions, 54 ก็ adventures, เดี๋ยวผม 42 ก็ lost มานั่งไลฟ์ sectors, ให้ดูกัน 17 เนี่ยแหละ strikes, 31 PvP แล้ว maps, ผมจะ 7 พูดว่า raids, ผมคิดเห็น and ยังไง hundreds of game systems that แล้วเดี๋ยว layer มี on คิว top ของ of that. PS5 อีกที่ I เรา could จะป go ระกาศ on. น่าจะมี And I ประ probably กาศเกม screwed ด้ว up ย one of those numbers. The fact is, the game is too large to efficiently update and maintain. We're on track to be like 115 gigabytes on PlayStation alone, and our updates to the game are huge, and we're starting to reach the limits of our ability to patch. We don't want to start over from scratch and build a sequel. And in order to make a sequel, we would have to stop supporting Destiny 2. Like, it would effectively go dark. You know, we talk about a single evolving world, not multiple evolving worlds, but a single evolving world. And we don't want people to have to start over. We don't want to have that loss of continuity with our game systems and our communities and all the players together. We don't want to put another number on the box. So instead, here's our plan. Each year, just as a new expansion comes out, we're going to cycle older, less actively played activity and destination content out of the live game and into what we're calling the Destiny Content Vault, the DCV. Moving content into this vault is going to allow us to add support for D2 for years, including Beyond Light, The Witch Queen, and Lightfall. This vault is also going to allow us to take content from Destiny 1, do some work on it, get it ready to come back into the Destiny 2 ecosystem. So we're not just going to be taking stuff away, we're also going to be going into those classic vaults and kind of bringing some stuff back or unvaulting activity and destination content each year. Thinking about the greatest hits of Destiny, right? Like, what are the new tracks we can lay down? What's something from the past that was like pretty cool that could be made even better if it existed today? And what does that look like? Yeah, there's a lot of stuff that there's a lot of awesome stuff that the team has built over the 6 years of making Destiny, and that Destiny 2 players totally have missed out on. Like, later this year, Destiny 1's Cosmodrome is coming back this fall as a selectable destination. Its 3 strikes are also going to come back during season 12 and season 13. And part of the awesome thing here is a bunch of players haven't played Sepix.
Sepix was the strike from the beta way back in like summer 2014. It is the oldest, like the definitive like original strike that we felt like hit the right notes. In Destiny 1, right? And we left all that behind when we made Destiny 2, and we're saying like we don't want to do that again. Well, let's not do that again, but let's also reach into the past and like bring it into the present. There's a lot of great content in our past, and maybe this year we'll see a classic raid come back. I think it'd be pretty amazing this year to see the Vault of Glass kind of unvaulted and return in front of players. Like I can imagine things like champion Praetorians instead of just regular Praetorians. Kind of updating it slightly to the modern context, but still preserving that like classic feel. This fall when the expansion comes out, not only are we going to be bringing back Cosmodrome and adding Europa, but we're going to look at some of that content that's been in the game for a long time, that's been free, that isn't actively played, and that's when some of that's going to be vaulted. Well, after the show, we're going to have a much more in-depth article that you can read on our plans for vaulting content on Bungie.net and why we're taking this unprecedented approach and what it means for the game this year and for the game going forward. We're also going to be conducting a bunch of interviews to answer your big questions, and we will continue the conversation with coverage in our ongoing This Week at Bungie community conversations, as well as there will be a bunch of player support and DPS articles about this all summer long. You know, we've placed a bunch of bets on the Destiny Cosmic board, whether it's the Traveler waking up, whether it's the Stranger dissolving after telling you, you know, there's so much more to explore out there. And so we're going to start to bring a bunch of these threads home, and here's a look at the beginning of those threads coming home to roost this summer in Season of Arrivals. มีอะไรให้ดูอีกขอเยอะๆ The Almighty has been reduced to smoldering ash, and with allies like Rasputin, who can stop us? From Titan to Mercury, their shadow reaches. Is their message a warning? A trick? We can't know until we hear their words for ourselves. You bring weapons. You will not need them. We offer only truth. The darkness reached out, but something interferes. The witch sister of the taken king, Savathun. ability ใหม่แน่เลย We are the final line that halts the second collapse. Prepare yourself, Guardian. This battle is not over. Available now. So that's the Season of Arrivals, and it starts any minute now at 10 a.m. Pacific. So today, we looked at a bunch of stuff. We talked about the Destiny content vault. We looked into the past to see นี่ก็คือ Season of Arrival where we are today. เล่น We ได้เล looked ย into ตอ the น far อีกไม่กี่ future นาที with จะอัพ the แล้ว Witch Queen ประมาณนั้น and Lightfall. And คื we อเขา also ไลฟ์ส talked ดแล้ว about เขาก็ Beyond Light, which is the beginning เป็นวัน of a เดียว new กับที่เขา era ต้องอัพ in แพทเลย Destiny 2. ประมาณ And นั้น if pre-ordering is kind of your thing, like the pre-order is คือ going to เขา go บอก live เมื่อกี้ว่าอีกไม่กี่นาที if you're คุณก็ interested, จะได้เล่น there's some sweet bonuses. ซีซั่นนี้แล้ว And you know that's kind of the summary of the show. อันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคอนเซ็ปต์ของเขาเกี่ยวกับพูดปุ๊บหลายๆครั้งบันจี้จะเป็นอย่างนี้พูดปุ๊บแล้วก็เป็นวันเดียวกับที่ต้องอัปเดตเลยเขาแบบอัพไม่พูดตรงเป็นค่ายที่อัปเดตเกมค่อนข้างแบบ we're going to launch a brand new dungeon เป็นแบบเวลาของเขาเป๊ะๆเลย Prophecy is the dungeon that involves the 9, and that's kind of like all I'm going to say about it, because there's a little bit of business to get to with it, and then we'll wrap. But it's got a brand new set of armor for you to chase. It's got some classic armor for you to chase. It's going to be at a really high power level, which means it's like a solid day's work plus a little bit of skill to summit that mountain. It's free for all players. It's free for all players. And we're going to show you a trailer in just a second. If you don't want to see anything from the dungeon, just
click the little red X or like get up and go make an omelet and then come back and the stream will be over and you can play Season of Arrivals in Destiny 2. And I think that's the business side, right? We're like there where we've handled everything. I think it's the time to say thank you all for tuning in and giving us your time today and just for playing Destiny and being part of this amazing community. It has ถ้าอยากเสี่ยงดวงเองก็ลองซื้อ200 มาได้แต่ผมแนะนำไม่ค่อยแนะนำหรอกแนะนำคือซื้อแบบสำเร็จไปเลยนะครับอย่าไม่ต้องคิดมากจะได้แบบมีใช้ไปเลยจบเดินเจียนใหม่อยากเล่นแล้วอ่ะเพราะลงไปเล่นได้เลยเนี่ยวันนี้สงสัยคืนนี้ไม่ได้เล่นแล็กแล้วเดี๋ยวนั่งเล่นเดสตินีเนี่ยจะดูว่าครับ เขามีแผนถึงปีหน้าไม่ต้องแผนเขามีแผนถึงปี2022เลยที่เขาโชว์ให้ดูเจ๋งนะเดินเจียนใหม่อ่ะอยากเล่นเนี่ยคือเข้าไปเล่นได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยเขาทำไลฟ์ปุ๊บแล้วเขาก็อัพแพทเลยทันทีคือคุณสามารถเล่นได้เลยทันทีเห็นช่วงนี้ไม่มีอยากลองเสี่ยงดวงก็ลองดูนะครับแต่บวก9มันไม่ยากเกินไปเท่าไหร่ไอ้ลิสลองดูนะครับแต่อย่าหัวร้อนนะถือว่าเตือนแล้ว Prophecy เจ๋งไหมเป็นไงค่ายเกมเปิดตัวเทรลเลอร์ปุ๊บอัพแพทเลยทันทีอัพให้เล่นเลยส่วนอันนี้คือในอนาคตอันนี้คือแยกไปอีกของเดือน9วันที่22คือเขาทำแผนล่วงหน้าไปแล้วหลายๆปีล่วงหน้าไปแล้วเขาหมดยังหมดแล้วมั้งใช่ไม่รู้เหมือนกันเขาหมดยังปกติเขาจะไลฟ์ประมาณครึ่งชั่วโมงนึงแล้วดูให้โชว์ก่อนว่าหมดแล้วเราก็จะหมดแล้วให้เดานะในเกมช่อเดือนกันยาแล้วก็จะออกเยอะนะเหมือนเป็นช่วงเลยนะเป็นช่วงที่แบบจะแห่ออกเดือน4รอบนึงแล้วก็เดือน9รอบนึงที่จะเยอะๆนะครับ Thanks for watching นะครับแสดงว่าหมดแล้วโอเคนะครับไลฟ์นี้ก็ไม่มีอะไรผมมานั่งดูด้วยกันเฉยถ้าใครจะได้เดสตินี2ในอนาคตเล่นกับผมได้นะครับจะมีบางช่วงที่ผมไม่ได้เล่นแล็กแบบวันหนึ่งอาจจะผมเล่นแล็กเท่านี้แต่บางวันผมอาจจะเล่นเดสตินีด้วยนะครับเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะทุกวันนี้ก็ทำอยู่นะครับแต่บอกให้รู้ไว้เผื่อใครอยากเล่นด้วยก็บอกได้โอเคนะทำไมมันไม่แจ้งเตือนคลิปครับดูย้อนหลังก็ได้นะครับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยหมดแล้วจบแล้วนะครับไม่มีอะไรครับผมดูเกมที่ผมเล่นเฉยๆบางคนมันไม่แจ้งไงครับบางคนแจ้งบางคนไม่แจ้งผมก็เป็นไลฟ์ที่ทราบที่สุดในรอบเดือนเดี๋ยวจะมีไลฟ์ P5 อีกนะครับในวันที่เวลาไทยผมยังไม่แน่ใจเวลาที่อเมริกาคือวันที่12นะครับตอนนั้นเดี๋ยวผมถ้าเป็นช่วงที่ผม
ไม่ได้ทำงานพอดีผมจะไลฟ์แล้วก็นั่งคุยกันด้วยดูเขาเปิดตัวไปเลยเพราะเขาจะเปิดตัวบนอินเทอร์เน็ตนะครับว่า P5 อะไรยังไงบ้างแล้วก็มานั่งคุยกันนะว่าแบบคิดยังไงครับแยกย้ายนะครับแยกย้ายดีกว่านะครับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่นี้เองนะครับขอบคุณทุกคนที่มานั่งชมกันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแยกย้ายนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิป Shadow Chaser ต่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์แลกแล้วนะครับไปทำคลิป Shadow Chaser ต่อจะได้เสร็จไวๆไว้ว่ากัน